lunares, bienvenidos a este nuevo video. Bueno, pues en el video de la otra vez, donde hice una tortilla así a mano, pero que no es tortilla, pero por lo menos hice una tortilla, la hice yo. Les dije que pues le dieran like. En una nota les dije que le dieran like para pasarles la receta. En este momento, pues le dieron 6 likes, tiene 6 likes. Espero que le puedan dar más y en el futuro o ahorita le den like. Si no han visto el video, váyanlo a ver, por favor búsquenlo, mi tortilla a mano, o creo que algo así era el título. Y pues bueno, de hecho, le dieron like y pues les voy a pasar la receta en este momento. Aparte, la receta está súper fácil. Pues los únicos ingredientes que necesitamos, escuchen bien para que puedan preparar al inicio los ingredientes. Lo único que necesitamos es harina, sal, agua, un plato, un vaso, un rodillo o algo con que aplanar la masa, y una cuchara o algo para revolver la harina con el agua y la sal. Bueno, pues miren, aquí está Mikey. Está revolcándose, ¿verdad? Algo también muy importante, tenemos que lavarnos las manos. Pues prendemos luces. Ya estoy aquí en mi cocina, entonces básicamente pues ya escucharon todo lo que necesitamos. Prepárenlo, es mejor prepararlo. Ojalá y hayan parado bien las orejas y me escucharon hablar los ingredientes y los prepararan al principio para después hacer los pasos. Pues el paso número 1 es añadir la harina con la sal. Después tenemos que ponerle un poquito de agua. Vayan haciendo esos pasos, por favor. Les doy un poco de tiempo. Bueno, si lo hicieron esos pasos, pues después, ya que está todo eso, revuelven esa mezcla de la harina, les repito, la harina, la sal y el agua, lo revuelven con lo que ustedes utilizaron para revolver. Después les tiene que quedar una masita, más o menos así me va a quedar a mí. Bueno, pues vuelvo cuando me quede bien la masita. Ah, y por cierto, a la masa no le echen ni mucha agua ni poca agua. ¿Por qué? Porque si le echan poca agua, no se va a hacer y le tendrán que echar más. Y si le echan mucha, la mezcla no va a funcionar. A su tortilla también le pueden poner limón, depende de su gusto. Yo le quería poner un poco, pero no vi el limón. Bueno, también, ya que les quedó su masita, necesitan darle una buena amasada para que quede suavecita y sin grumitos. Bueno, no les dije las cantidades de cuánto de harina, de sal y otras cosas, porque no sé exactamente las cantidades. Y también depende de qué tamaño ustedes quieran hacer su tortilla. Yo en caso la estoy haciendo de este tamaño. Bueno, ya que les quedó más o menos su masa así, tienen que ponerle un poco de harina a su mesa o de donde la van a aplanar. Primero hacer una bolita con la masa, ponerla aquí y amasarla con lo que ustedes la van a aplanar o amasar. Digo, aplanar, sí. Y pues yo voy a volver cuando ya la aplané. Bueno, así la puse y ahorita la aplano. La tortilla no debe de quedar ni tan plana ni tan gorda, más o menos así. Ya que la tenemos, la ponemos aquí en el comal, le encendemos así y agarramos algo para voltearla. Y le tiene que quedar un poco doradita la tortilla, porque estas son tortillas a mi estilo, no son tortillas normales, por eso les dije que les voy a pasar mi receta como yo la hago, pero eso depende de cómo ustedes la quieran hacer, así que bueno,
Pero si no quieren hacerla como yo la hago, pues salgan de este video y vayan a ver cómo la quieren hacer ustedes, porque yo lo estoy haciendo a mi manera. Y si ustedes quieren hacerla a mi manera, quédense en este video, por favor, y véanlo. Pues entonces le tiene que quedar un poco doradita o quemadita. Así más o menos me va quedando a mí. Acá está otro avance de cómo va. Entonces apagamos y ¡voilà! Aquí está. Así queda mi tortilla y pues es hora de probarla. Bueno, primero hay que esperar que se enfríe. Y Kiki, bueno, mi gato, Michael, al parecer no sé qué quiera, porque yo le di comida y no está comiendo, o ya se lo comió. Pues vamos a ver si ya comió. Sí, ya comió, pero mira, ve tú cómo dejas, mano. Oye, recoge, tampoco se vale, ¿eh? Pues ya la probé. Por eso está como mordida. Me voy a agarrar otro cachito. Está recién hecha. Apenas la acabo de quitar del comal y ponerla en el plato. Entonces está súper caliente, pero para mí está perfecta. Prueben su tortilla para ver cómo les quedó. Y pónganme en los comentarios si les gustó esta receta, si les gustó su tortilla y cómo les quedó su tortilla. Pónganme en los comentarios esas cosas, por favor. Y pues bueno, espero que les haya gustado esa receta y adiós.